Hello mayam, ngasisu RR Prajena yamna nungairaba movie ama puduna lakle. Hairiba movie asigi mamingna Squid Game Season 2. Aduga aina film asigi wari lijaba matamda episode 9 na lijararoi. Madugi mahota episode 2 natraga 3 punjalaga part 9 rago ina lijarakani. Masigi demakta mayamna warobiroi. Film asi 2024 gi December gi date 26 ta release tawkiba South Korea gi survival thriller movie amani. Aduga film asigi rating sing asidi yamna nauriba film ama oibanina rating sing asi hojik phawba aikoida haidokpa leitari. Jantu gi wari asi taba matamda hena gyan tanabagi demakta atopa channel kya da thagakhraba season 1 gi wari asibu hana tabiyu hainasu aina haijari. Maramdi mamangda aigi channel asida season 1 gi wari adu lijakide. Mayam gi demand gi matung inna season 2 asi libirau hairakpadigi aina season 2 gi wari asi puduna laksabani. Adudi mayam matam mangandabida Squid Game season 2 gi part 1 gi saruk asida mai onsen minarasi. Season 2 gi wari asina horpa matamda jihun ko bunupa amana Sawe station da lakpa du ekhoida hulai. Airi bunupa asi season 1 da yaukhiba yamna maru oiba game adubu mai palakhiba main character adubuni. Mahangna Sawe station asida lakliba sisu mahaki masanupi bu unaba chatnabagi orami. Jihunna Sawe station asida hekom tharakpa matamda mahaki mamangda nupa ani khak leptuna leiba du mahangna urami. Mahangna uriba nupa ani sigi manungda nupa amadi the salesman hariba nupa adubuni. Haibadi season 1 da jihunna thengnakiba nupa adumakni. Salesman hariba nupa simaknani. Jihunna sibu Squid Game asibu sanankiba adusu. Matang asida jihunna khangami madudi makhoyi Squid Game hariba game makhal asi amuhanna sananabagidamakta makhoina mi khomba hore haiba asi. Aduga jihunna hojik pamliba pandamdi Squid Game hariba masana asi pura muthatkiba thingjanba asini. Maramdi hariba game asida chamjarba miyoi kya gi punsi kaya ama mangaduribani. Maram asidagi jinhunna salesman hariba nupa asibu phanabagidamak mahaki manakta laami. Adubu mahakna makhoi ani gi manakta yorukpa matamdadi salesman hariba nupa asidi mafam asidagi chatkiduna leirami. Jihunna salesman hariba nupa adubu tanaba phangokdaba aduna maram oraga salesman hariba nupa aduga lepminaramba nupa adugi manakta changa ami. Aduga salesman hariba nupa aduna nupa aduda piramba card adu jihunna munduna card aduda yauriba number aduda call toksalami. Aduga jihunna frontman hariba nupa aduda haibadi season 1 da utkiba mahak supa nupa aduda nakhoina toriba thabak sing asi aina mata tawloi haiduna mahakna dab tawromi. Madugi mota frontman hariba mahak supa nupa aduna jihunda asumna oina haira ami. Hojikti aikhoigi thabak asida nahaki karisu darka tadre. Madugi mota nahaki nuksiraba nachanupi unaba chatliba adu phajana dum chathou haiduna haira ami. Matang asida aikhoina karigumba makhangi madudi jihun hariba nupa asina tawriba thabak punamak Squid Game gi miyoi sing asina loina khangi mahakpu jengchanduna dum lei haibani. Asumna hairakpa wai asi jihunna taraba matungda jihunna sukhangami madudi Squid Game gi miyoi sing asina mahangna chatliba tawriba thabak punamak loina yengsanduna lei loina khangduna lei haiba asi. Maram asidagi jihunna asumna khala ami madudi asukuiraba matam asida mahangna lona tawkiba thabak kaya amadi mahangna tawriba thabak punamak asi matawkramna khangamnibano haina. Maram asidagi jihunna mahaki masada tracking device ama Squid Game gi miyoi sing asina hapchalamagani haiduna mahangna singnara ami. Maram asidagi jihunna du washroom amada changa ami. Aduga mahaki mapi maron sing adu loina lauthokduna mahaki masada hapliba tracking device adu thiba hura ami. Jihunna asum thirakpa matamda mahaki narumda tracking device ama yauduna leiramba adu mahangna thengnara ami. Maram asidagi mahangna athoba blade ama lauthokduna mahaki mana adu lenthatduna tracking device adu lauthoami. Mathangi sinda aikoida Junho hariba nupa asi uhalai. Mahakse season 1 da frontman hariba nupa aduna nongmaina kapadagi samudrada takiba nupa adubuni. Aduga frontman hariba nupa asi atai kanamta natte Junhon gi hek pokminaba mayambani. Junhona mafam aduda lakiba adusu atai karimtagi natte mahaki mayamba asibu thiba lakibani. Aduga aikhoina mahakse sikre haina khalambani adubu nga phaba nupa amana Junhobu thengnarakpadagi mahakbu phajana thambiduna kanbirakpa oirami. Hojikse Junho hariba nupa asi hospital amada leiba oirami. Aduga mahangna hojik gyan tarakliba sesu matam kuirabagi matungda gyan tarakpa oirami. Somda topa sinamada jihunsu mahaki masadagi tracking device adu lauthoaba matungda mahak underground gi lambi eduda chatkirami. Karigino haibigi maramdi Squid Game gi miyoi sing aduna mahakbu track toba ngamdanabagini.
masigi matungda aikhoida tha ani gi matungi sin amabu lai hariba matam asida Junho hariba nupa adu mahakki masa adusu khara phagala aduna mahak traffic police da join tawduna traffic police oiduna lerami mahak naujik pamliba asisu mahakki mayamba asi mangna thiba sini aduga Squid Game hariba masana asibasu mahakna su thingba pamlami maramdi hariba game aduda mi kayama hatpa adu mahakki mamit magna urabani adubu Junho na mahakki mathak thongba senior officer singda mangna thengnerkiba wari sing adu liruba matamda makhoina ningthijana tabiramde karigi thajadribano haibigi maramdi season 1 gi matamda Junho na mahakki phone adu sizinaduna recording kya tawraba matungda makhogi senior officer sing aduda thakhiba adu makhogi mafam asida amata yoromdabagi orami aduga mafam asida leiriba police sing asina Junho na hariba wa sing asi semjan sajanba aranba wa ngaktani haiduna khalami somda topa sinamada jihun adu mu ulai mahakse frontman hariba nupa aduna mamangdigi track tawkhraba nupa amani asumna track tawkhiba sina maram oiraga mahak hojik mafam amada tumina leirami matang asida mahakna leiriba room adugi thong adu thilaami jihunsu yamna kina thong adu hangtoba matamda thong adugi mapanda frontman hariba nupa aduna mi anigi atatpa mako ani faiduna zalaga leiramba adu jihunna urami tanja asida atatpa mako ani dusu mamit pangthorami asumni hek tawbaga jihun adu mahak makeup thorami haibadi hojik mahakna ukhiba sing adu mahakki mamangda loina ubane haibani tanja simaktadasu mahakki thong asida kanagumba kharana thilaami thilakdiba miyoi sing asi atai kanamta nate gangster singni jihunna hairiba gangster sing asidagi mahakna paisa mayam ama purubadagi paisa sing adu singba ngamdabadagi mamangi episode ta mahakna paisa sing adu singnabagidmakta Squid Game hairiba masana asida saruk yakhiba oirami adubu hairiba gangster sing asi hojikti jihun hairiba nupa asigi makhada thabak oina loina tawduna lerami maramdi jihun hairiba nupa asi game adu sanarubadagi mahakki makutta paisa mayam ama leirabani aduga gangster sing asina tawgutiriba thabak asi frontman hariba mibu Squid Game da sanahannabagidmakta mi khomliba nupa adubu thibagi thabak asi tawgadoribani jihunna tawriba asi ngasidagina chahi anigi mamangda mi singbu Squid Game hariba masana asida yahonbagi matam adu hojik amuk yauraami maram asina makhogi gangster gi miyoi sing adu sawegi mafam singda Squid Game asibu yahonnabagidmakta honariba salesman hariba nupa asi thiba thadokirami jihunna su gangster gi miyoi sing aduda nupa asibu thinabagidmakta 1 billion gi zone ama pirami aduga jihunna amukachu gangster sing aduda asomna hairami karigumba nakhoina misak adu hek phangba tarabadi aina nakhoida 1 billion zone amaga soidanamaki pigani gangster sing adudi asuk yamlaba paisa asi makhoida pigani haiba wa asi taba matamda makhogi masadu thakatlami aduga gangster gi leader aduna mahakki miyoi sing aduda asomna hairami aikhoina salesman hariba nupa adu hek phangba tarabadi yamlaba paisa asi aikhoina phangadoribani karigumba aikhoina nupa adu thiba phangogdaba tarabadi aikhoina chahi kaya amamuk ngaigadoribani aibadi nupa aduna chahi kayagi matungda makhogi Squid Game ase sananabagidmakta hariba matam asimaktada amuk lakadoribani mi thibagidamakta maram asina gangster sing aduna hariba nupa asi phangogdaba tarabadi makhoi amuk matam sangna paisa amta thoktabida leigadoribani haina hairami asengmamakidi hantaki lakliba game asidasu miyoi kayagi punsisu manggadoribani somda topa sinamada Junho aduna Squid Game asibu sanabam oiriba island adu mahakna thiba horami mahakna thigadoriba asi mahakpu kanbirakhiba nga phaba nupa aduga loinana thiminagadoribani fisherman aduna Junhobu phangkhiba akoibada leiba island adu mahakna thijanba horami somda topa sinamadana makhogi gangster sing adugi leader aduna mahakki makha thaba miyoi singda instruction kya ama piduna lerami aibadi subway station aduda masana na court lituna mahakki mukhut aduda paisa thanna yauraba suitcase ama paiduna leramgani haiduna hairami hairiba nupa aduna atopa miyoi kyaga unaduna makhoi ani punduna game ama sanagani game adu sanaba loiraba matungda nupa aduna misak aduda card ama piramgani hairiba nupa asini nakhoina thigadoriba asi masi taraba matungda makhoigi gangster gi miyoi sing aduna sawe kayada hairiba nupa asibu thiba chatkirami asumna makhoigi gangster gi miyoi kaya aduna mafam kayada thiraba matungda makhoigi gangster gi miyoi kharana court lipa Squid Game gi miyoi adu makhoini urami haibadi salesman hariba nupa adu makhoina thengnarami makhoina upa matamda salesman hariba nupa asiga atopa miyoi amaga karigumma game amasu sanaduna lerami maram asidagi makhoigi gangster gi miyoi sing aduna makhoigi boss aduda
hairiba nupa adu mafam asida leire haiduna pau pikirami maram asina makhoigi gangster dugi leader du yauna hairiba nupa asi tanakirami somdana salesman hairiba nupa aduna dukan amada sangtuna chanaba bread mayam ama leirami masida sunatna mahagna mafam asida zonba lucky draw gi ticket kaya ama su leirami masigi matungda salesman hairiba nupa asina bread mayam aduga mahagna leirakhiba lucky draw gi ticket sing adu puduna yum leitaba miyu singi manakta lami aduga salesman hariba nupa asina yum leitaba nupa amada asumna ngami aina nangidamakta karigumba khara porai madudi nahangna chanaba bread mayam ama natraga lucky draw gi ticket ke ama su porai anisida nahangna karamba pami haiduna ngami yum leitaba nupa aduna su lucky draw gi ticket adu oina khalami ticket adu mahangna koktatuna yenguba matamdadi nupa adugi dawgyadaba haigadra mahak ticket adu phauramde asi uba matamda salesman hariba nupa aduna mahangna porakiba bread mayam adu nupa adugi mamangda haidoktuna mahaki makhong aduna chabe nakhaiduna loina mangalami aduga salesman hariba nupa asina asumna lauduna hairaami aina ngasi bread mayam ama mangaliba asi aina manganba nate nakhoi mayamna manganbani maramdi nakhoina chanaba sing asi choose tawdabida ticket sing adu oina choose tawkhibagini salesman hariba nupa asina tawriba asi mafam asida leiriba mioi sing asi mahaki game asida pusanba yanabagidamakta tawribani matang asida makhoigi gangster gi mioi sing adusu salesman hariba nupa asina tawriba asi arapadagi loina yengduna leirami aduga nupa asina leiribagi location asechu jihunda thakirami maram asina jihunsu maki gari adu yamna thuna tongkatuna maki gari adu yam kana thogduna location adu gi maikeida laami jihunna somna gari asi kana thorikliba asi mahana kari kumba traffic ki rule ama thugairi haiba asi mahak khangamde asumna jihunna traffic police ki rule adu thugaiba asina maram oraga mapam asida leiriba traffic sing aduna jihungi gari adu khamami mafam asida traffic police oiduna leiriba misak asisu junho oiduna leirami matam asida junho na jihun asibu uba matamda ngakpa mafaurami tanja asida jihundi maki masa aduda zarangna bagi mawongda tawduna leirami aduga jihunna mahangna traffic police ki rule sing thugairubagi damakta mahaki thibam thokpa paisa sing adu thiramlaga mahak mafam asidagi chatkirami asigumba jihungi mawng matosi junho na uba matamda mahakse karigumba crime ama tawruruba misak ama sumalami madudagi junho na jihungi gari number adugi matengna mahaki detail punamak loina khangkirami aduga mahaki laifamsu khangtokirami asigi matungda junho na jihungi maming asi hek uruba matamda mahakna hana mamangda ukhraba mioi amagumna mahakna khalaami matang asida junho na ningsinga ami madudi mahakna jihungi matung inarubaduna maram oiraga mahakna Squid Game adugi mafamda yaukhibani haiba asi asengba makidi season 1 gi matamda junho hairiba nupa asina jihungi matung inaduna chatkhiba matam aduda mahaksu Squid Game sanaba matuda yaukhiba oirami maram asidagi junho na jihun hairiba nupa asibu masak munna khanglibani somda topa silamadana gangster gi miyo singaduna salesman hariba nupa adu phana bagidamakta tanara ami gangster gi miyo ani asina khaliba asi makhoina salesman hariba nupa ase phaba tarabadi makhoi anina reward singadu loina phangagade haina khanbagini madugi mohta gangster gi nupa ani eduna salesman hariba nupa asibu phana honarakpa matamda salesman hariba nupa asina gangster gi miyo ani asibu oina onsanduna phakirami somdana jihunsu salesman hariba nupa asibu phana bagidamak makhoi gi manakta yorpa matamdadi mafam asida I tairaba thang ke ama taduna leramba du mahang thengnarami masi uba matamda jihunna khangami maki makhada thabak tawduna leriba gangster gi miyo ani edu salesman hariba nupa du gi makutta soidana maki taduna leramagani haiba asi somdana salesman hariba nupa aduna building adu gi mathakta leptuna jihunna lagliba lambi singadu mahang yengduna lerami jihunna mafam asdigi chatkraba matungda salesman hariba nupa aduna room amata changami mahangna room aduda changpa matamdadi gangster gi miyo ani edu room aduda mangna phajanduna thamami masigi matungda salesman hariba nupa aduga gangster gi miyo ani eduga makoi dead game ama sanarami asengma makidi salesman hariba nupa asisu dead game hariba masana asida yamna pamjaba misak amani aduga gangster gi miyo ani eduda salesman nupa aduna asumna hairami nakoi ani stone scissor paper hariba game adu sanagadabani kanagumbana maithiba tarabadi maithiba miyo edu aina soidana makki hatokani makhoi ani na karigumba sanadaba tarabadi makhoi ani mak loina hatokadoribani maram masina makhoi ani yamna kina hairiba game asi sanarami asumna makhoi ani na game asi sanaba matamda amadi maithiraba miyoi adu salesman hariba nupa asina mafam asida hatoomi aduga hinghoriba nupa asida salesman hariba nupa asina jihungi address adu hangami salesman hariba nupa aduna address adu hek khangaba matungda mahakna miyoi adu hatoktabida jihungi address adu da chatkirami somda topa sinamadana jihunna mahaki
ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯦꯜꯁꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯁꯦꯜꯁꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯦꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯖꯤꯍꯨꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯦꯜꯁꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯤꯍꯨꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯗꯦꯠ ꯒꯦꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯗꯦꯠ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯦꯜꯁꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯤꯍꯨꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯏꯗ ꯒꯦꯝꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯗꯦꯠ ꯕꯣꯗꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯕꯣꯔꯤꯡ ꯆꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ, ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯣꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯣꯁ ꯐ꯭ꯔꯟꯠꯃꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯨ, ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯣꯁ ꯐ꯭ꯔꯟꯠꯃꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ, ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯖꯤꯍꯨꯟꯗꯤ ꯁꯦꯜꯁꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯟꯅ ꯇꯥꯁꯟꯗꯕꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯣꯁ ꯐ꯭ꯔꯟꯠꯃꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯤꯍꯨꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯏꯗ ꯒꯦꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯁꯥꯟꯅ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯦꯜꯁꯃꯦꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯗꯦꯠ ꯒꯦꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯦꯜꯁꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ 6 ꯔꯥꯎꯟꯒꯤ ꯒꯟ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨ 3 ꯍꯥꯞꯄ ꯆꯟꯕ ꯄꯤꯁꯇꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ 5 ꯑꯃ ꯍꯥꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯞꯁꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯟꯠꯃꯦꯟꯒꯤ ꯑꯦꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯖꯤꯍꯨꯟꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯖꯤꯍꯨꯟꯅ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯏꯗ ꯒꯦꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯦꯠ ꯒꯦꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯖꯤꯍꯨꯟꯅ ꯄꯤꯁꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯁꯦꯜꯁꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ ꯖꯤꯍꯨꯟꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯞꯄꯝꯃꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕꯗꯁꯨ ꯁꯦꯜꯁꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯞꯁꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯦꯜꯁꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯃꯊꯪꯗꯗꯤ 5ꯁꯨꯕ ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯁꯤꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯤꯍꯨꯟꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯞꯁꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ 5ꯁꯨꯕ ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ 6ꯁꯨꯕ ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜꯁꯃꯦꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯤꯍꯨꯟꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯟꯠꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯦꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯤꯍꯨꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯖꯨꯟꯍꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯥꯐꯤꯛ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯗꯨ ꯖꯤꯍꯨꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯨꯟꯍꯣꯅ ꯁꯦꯜꯁꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯨꯟꯍꯣꯅ ꯎꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯤꯍꯨꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯃꯤꯅꯦꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯝꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯨꯟꯍꯣꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯖꯨꯟꯍꯣꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯝꯃꯛꯄꯗꯒꯤ ꯖꯨꯟꯍꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ, ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯦꯜꯁꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯥꯖꯟꯈꯤꯕ ꯒꯦꯡꯁꯇꯔ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯤꯡꯍꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯦꯡꯁꯇꯔꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯁꯦꯜꯁꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯦꯡꯁꯇꯔꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯨꯟꯍꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯤꯍꯨꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯁꯦꯜꯁꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯗꯦꯠ ꯒꯦꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯤꯍꯨꯟꯅꯁꯨ ꯖꯨꯟꯍꯣꯗ ꯁ꯭ꯀꯨꯏꯗ ꯒꯦꯝꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯜꯂꯦ, ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ, ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯀꯨꯏꯗ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯤꯡꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ,
Junho-su Squid Game gi maramda mamangdagi hana khangduna leirakpa misak ama oibanina mahangna asumna hairaami aisu mamangi matamda nahaki natungda inaraktuna Squid Game gi mafam aduda lakhibani adubu aidi mafam aduda game adu sanaba yaukide aidi guard amagi dress sesanduna guard ama oina saduna leiki matam aduda aina nanga wari sananaba kayara khana honaki adubu ibani wari sanabadi fangkide Koising asina mafam aduda tawriba asi siraba miyosing adugi organ sing adu lokthokduna makoina yonbagi thabak kaya amasu tawribani sigumlaba jihunna khangdaba wa mayam ama Junho-na hairakpa asida maksu yamna angakpa phawrami aduga makhoi anigi pandam asi chanaraduna makhoi ani team ama oina punsankirami Jihunna amukasu asumna hairaami Squid Game asibu semliba miyoising asi aina thiduna amamam toina loina hatokadoribani makhoi adugi marakta frontman haiba nupa ama yawi mahaki mamai adu amuba marks ama upi ngasi phawbada aina mahaki masak adu khangdari asengba makidi mamangi episode yawkiba ahal oiraba cancer patient aduga frontman aduga punchalaga game asi semkiba oirami Jihunna su pamlami madudi mahangna matakta pankraba miyoising adu mahangda thiduna hatlaga game asi lephanba asini mahaki pandam asi gangster aduna su makhoina ngangnariba sing adu loina tarami aduga mahangna asumna hairaami aisu nakhoigi natungde induna nakhoigi mateng soidana maki pangani maramdi ayhaki manaba amasu makhoina puduna hatopikibani maram asina ainasu makhoigi mathakta laman khumba adu pami aduga aina ngasi nangi mateng pangduriba sisu paisagi damakta nate aigi right hand oiriba aigi manaba adu hatchibagi damakta mateng panggaduribani masigi matungda Jihunna Junho amadi gangster makhoi ani edubu room amada pusala ami room masigi manungdana paisa mayam ama leirami hairiba paisa sing asi Jihunna mamangda Squid Game sanarubadagi mahangna karakpadagi phangakhiba paisa mayam adu oiduna leirami aduga hairiba paisa sing asi sizinaduna Squid Game sanariba miyoi sing adu thingnabagi damakta honagadoribani masigi matungda Jihunna Junho amadi gangster makhoi ani eduda mahangna black market tagi leirakhiba nongmai sing adu loina ulami masida sunatana mahangna hojik leiriba basement gi jaga asida makhogi training tawam haibadi nongmai kafam amasu mahangna semduna thamami hojik makhogi mafamda makhoi hom ketana Squid Game sanariba miyoi sing asi thingbadi ngamoi maram asina makhogi mafamda mi kaya ama darka tarami maram asina Jihunna Junho da mahaki police ki oiba thabak adusu toknaba hairami maramdi makhoina Squid Game sanaba miyoi sing adu thiba matamda mahaki thabak aduna maram oirga jelaktanabani Thangi atopa sinda aikoida anauba character amabu aikoida uba phangi mahaki maming asina Kang No-il kawi mahakse yamna lairaba nupi ama chu oirami mahaki hojik tawriba thabak haibabu asoba hotel kya da satuna banigi oba dressing asi setuna angang sing asibu harawanba asini singba makiti mahaki ni hairabada mahaki lainaba yum phawba leramde aduga Neol hariba nupi asi yamna piklibi angang nupi macha amagasu yamna lune leiminarami aibadi mahaki hek manaw nupi gumna su leiminarami aduga hariba angang nupi macha asina su Neol asibu thengnanabagi damakta nungti numit khudingi hotel asida laami singba makidi hariba angang nupi macha asi bone marrow cancer naba misak am oirami aduga angang asigi mapagi mafamdasu bone marrow cancer asigi transplant tawnabagi paisa phawba amata leramde aibadi mapa asina macha asibu layengnabagi damakta paisa ama phawba leite haibani nongmadi hariba angang nupi macha asi yamna kanna nara ami maram asina mahak emergency oirakpadagi hospital da pukhalami matang asida Noel hariba nupi asisu angang asibu unanabagi damakta hospital da laami Noel nasu angang asibu mateng pangba pamlami adubu mahak ke mafamdasu karigumba paisa ama taleramde maram asina Noel adu mathwai nungaitana lambida phamduna lerami mahangna sumna phamduna leiringai matam asida mahakki manakta nupa ani khak laami lakliba nupa ani asisu Squid Game gi miyosing oiduna lerami hairiba nupa ani asina Noel da card ama piramduna makhoi ani mafam asidagi chatkirami somda topa sinamadana Junho adu mahakki mamaga leiba adu aikhoida holai hairiba matam asida mahakki mama asina mahakki machanupa ahal adu thiba phangdabadigi mathwai nungaitana su leirami matang asida Junho na di khangami mahakki mayamba ase kaidonungda hala aroi haiba asi maramdi season 1 gi loirakpada frontman hariba amuba maksu panupa adu atai kanamta oiramdrabani mahakki mayamba oiduna leiramlabani matang asida Junho na su mahakki mayamba asi amuk hana thiruna ba haiduna mahakna khanjarami somda topa sinamadana Jihun adu clinic amada mahakki maya adu satoktuna operation tawduna leiba adu khoida holai lokthokraba ja adugi motta atopa tracking device yawa ja ama mahangna hapchalami mahangna sumna tawribagi maramdi mathangi numitta mahangna Squid Game adugi manakta chatlaga frontman hariba misak aduga thengnanabagi damakta tawribani
Jihun na pamliba asisu frontman hariba nupa asi pharaba matungda mahaki makha taba mising asi mangondigi hangaga loina pharaga Squid Game hariba masana asi pura muthatpa asini somdana gangster nupa aduna mahaka mari leinaba mioi kaya amasu mahakna neami akhoi singa dudi atai kanamta nate makoi singa si lanmi ngaktani hojikti retire chatuna commando gi thabak singa si tawdabida leiraba misak ngaktani duga hariba commando singa sina makoina paisa gi damakta thabak kaya amasu tawribani somdana noil laduna Squid Game gi mioi singa duda call tawduna mahaksu Squid Game asida yawkhirami mahakna Squid Game asida yawgaduriba si player ama oina yawgadaba nate mahakti guard ama oina yawgadaba oirami somdana Jihunna Salesman hariba nupa adugi pocket gi phangkhiba frontman hariba nupa adugi address adu thiduna mahaksu mafam asida laami sengbadi hariba address asi club ama oiduna leirami matang asida Junhona Jihunda club asigi manungda mahak changdanabagi damakta hairami maramdi mamangi matamda Jihun asidi Squid Game adu sanaba yaururbanina makhoi singaduna mahaki masak asi loina khangbagini matang asida Jihunna makhoigi Squid Game gi dress setpa miyo ani khak mapanda satuna leiba du urami asi uba matamda makhoina khangami madudi makhoigi frontman hariba misak asi manung asida changam khiroi haiba asi aibadi mafam asida guard singadu hana changallaga mi sing asi loina check tawgadu boirami adubu Jihun adudi club adugi manungda changkhirami somdana Junhona Jihun asibu thinabagi damakta club asigi manungda changami matang asida Jihun adudi makhoigi frontman gi miyo anina mafam amada puduna chatkhiba adu mahaki tracking device adugi matengna somda mobile phone da loina urami aduga makhoigi Squid Game gi miyo ani aduna Jihun asibu gari amagi manungda hapchanduna puraga chatkirami somdana gangster gi miyo singaduna makhoina tracking device adu sizinaduna Jihun pukhiba car adugi matungda tanarami gangster sing asina matungda inarakliba asigi maram asisu makhoi myam changduna frontman hariba nupa asi phanabagi damakta sillibani ahanbadadi Jihunna tongliba gari asigi manungda frontman hariba nupa asi yawi haina khalami adubu asengba makidi frontman hariba nupa asi Jihunna tongliba car asigi manungda tongamde haibadi car asigi manungda makhoina device ama hapami hariba device asigi matengna Jihun amadi frontman makhoi ani asi wari sanaba oirami somdana Junho amadi gangster gi miyo singa dugi wakhanda khallibadi frontman hariba nupa aduga Jihun makhoi ani gari adugi manungda phamduna wari sanaraga chatli haiduna khallibani matang asida Jihunna asengba sing asi mahaki team aduda haininglabasu mahangna gari asigi manungda tongduna chatpana maram oiraga haiba ngamlamde matang asida Jihunna device adugi matengna frontman hariba nupa aduda makhoina tawriba game asi lepnaba hairami masida frontman aduna asumna hairami aikhoigi game aduda yauriba mi sing adu aikhoina napu chapuda yahonkiba mi amata nate makhoi masana yana paisa gi damakta lakhiba ngaktani sumna frontman hariba nupa aduna irai laina mahangna tawriba thabak asi miyamgi ni haiduna hairami frontman gi wahi asi Jihunna taba matamda mahak yamna saurami aduga mahakna sumna hairami nahakna miyamgi seba tawribene hairibadu nakhoina tawriba thabak aduda matau kramna miyamgi seba tobo oigadoribano nakhoina mi sing adu hatoklaba matungda mi sing adu kanaba organ sing adu yonthoklaga nakhoina paisa mayam ama taliba natra frontman aduna mu asumna hairami nahakna karigidamak makhoi sing aduna siba matamda nahakna waribano makhoi sing adudi mamangdagi maithiduna laklaba miyoi ngaktani aduga hairiba mi sing adudi karisu kanadraba miyoi ngaktani makhoidi sirabasu yaraba miyoi ngaktani hairiba miyoi sing adubu aina entertainment oina game sanahanduna hatpa asida aigi kari aranbano somdana frontman gi miyoi sing aduna makhoigi gari adugi matungda Junho amadi gangster gi miyoi sing aduna inaduna lakle haiba sikhangbadigi makhoigi sniper sizinaduna lakliba gari sing adugi tire sing aduda kaptuna gari sing adugi tire sing adu puncture ohelami makhoina sumna tawriba asi Jihun gi matungda gangster sing amadi Junhona inaduna lakpa ngamdanabagi damaktani asumna makhoigi gari sing asi tire puncture oikhre haiba sikhangbadigi Jihun nasu mahangna tongliba gari asigi driver asida nongmaina kaptuna hat duna nongmai kaplakpa matamdadi gari asi bullet proof oiduna lerami masida sunatana makhoigi driver asinasu bullet proof ki dress setuna leramba asisu mahangna khangami maram asina Jihun asi hojikti gari manung asida thokpa yadabida yauduna lerami maram asidagi Jihun adu gari asigi manungda tumina phamduna wakhan khanduna lerami matam asida mahaki makokta idea ama laami adubu matang asida Jihunna khaliba wakhan asi aikhoida karino haiba adudi takthokte masigi mohta Jihunna frontman hariba nupa aduda asumna hairami aina nakhoigi nanakta lakliba asi Squid Game hariba game makhal adu amukhanna aina sanaba pambagi damakta laklibani hanbadadi Jihunna game asi muthalage haina khalambani adubu mahaki plan adu fail oibadagi mahakna game asigi manung doina changaga game adu de yauriba miyoi sing asida gyan tanaba wari lirage haina khalakpagini
masida makhogi friendman hariba misak asinasu Ji-hun hariba nupa asibu amu hana game aduda yauge haiba dugi ayaba du pikirami matang asida makhogi car asigi manungda karigumba gas kara thadrokpadagi Ji-hun asi mafam asida wanthakirami somda topa sin amadana Junho aduna fisherman aduga loinana Ji-hun asibu pukiba island aduda tamna akhogi jahas adu sizinaduna laami makhoina lakliba asichu Ji-hun gi masada yaukiba tracking device adugi khongul liduna laklibani somdana Ji-hun na mikap tholokpa matamdadi mahaksu Squid Game gi sanapam adugi mafamda lairamba du mahakna urami aduga mahakki player gi number asichu mahakna mamangda oikiba number aduga chap manana hujikchu oiduna lairami aduga mafam asida mamanggi matawgumna miyoi kaya amasu game asi yaunabagi damakta lainarami lakliba miyoi sing asigi makoktasu mafam asida kari game bu sanagadoribano aduga makhoina kari tawgadoribano haibigi khanjana dunasu lairami makhoina asumna lainarigai matam asida mafam asida guard sing adu changaktuna game asigi oiba rule kaya ama hairami rule sing se haiba loiraba matungda makhoigi mafam asida lakliba miyoi sing asigi mamanggi haukraba history sing adu loina ulami atang asida lakliba miyoi sing asi aikhoina loina khangi madudi migi paisa myam tolaba amadi paisa paijadraba upai letraba miyoi ngaktene haiba asi aduga game asibu mai pakpa miyoi adudana 45.63 billion zone asi pigani haina su lauthora ami aduga makhoigi game asida round tarulak laigani hairiba round sing asi nomagi round amamam sanagani haina soirami masida sunatana makhoina game amagi round ama loiraba matungda player sing aduna makhatana game asibu sananingbra natraga sananingtabra haiba dugi bot su tawgani haina haira ami karigumba bot aduda game asibu tawba pamdaba mi sing aduna yamba tarabadi lemauruba mi sing aduda isa sing asi chap manana loina yenthokani asigumlaba makhoigi Squid Game gi rule asi taraba matungda Ji-hun di khangami haujik lauthorliba rule sing asidi anobu rule amani haina haibadi makhoina sanaba matamda thamkiba rule aduga iman manaramde hairiba rule asisu mahaki damakta porokpane haiba asisu mahangna khangami masigi wa asi taba loiraba matungda mafam asida leiriba mi mayam haibadi player sing aduna makhoina game asi sanaba yare haibagi contract sign adu loina tawrami matang asida Ji-hun na khangami makhoina sanagadoriba game asi mamangda sanakiba game aduga chap mane adubu rule khara khak semtokpagi wani masigi matungda player sing aduna makhogi oiba picture sing adusu laurami mafam asida Korea gi yamna famous oiba rapper amasu game asi yaunabagi damakta lakpa adu Ji-hun na urami lakliba player atopa sing asinasu hairiba rapper asiga loinana photo kapa adu pamlami adubu rapper asina wasaktuna asomna hairami game asina sanaba loiraba matungda aina player sing asiga soidana maki photo loina kaminagani masida sunatana Ji-hun nasu thengnarami mahaka yamna luna tinaba mamanaba masu game asi yaunabagi damakta laamba adu aseng mamakidi Ji-hun gi marup asi ngasi digina chahi ahumgi matungda amuk thengnaba oirami matam asida Ji-hun gi mamanaba asina Ji-hun da hojik phawa sauduna leirami maramdi ngasi digina chahi ahumgi mamangdegi Ji-hun na mahaki marup asida karimta hairaktabigini matang asida Ji-hun na mahaki marup asida asumna hairami aikhoina mafam asidigi mapanda thoklaba matungda aina masigi maramda asengba sing adu loina haige Ji-hun na mahaki marup asida asumna so hairami nahang hojik lakliba asidi aranba lambi amadoina lakle maram asina nahang na mafam asidigi hingna chatpa pamlabadi nahak aina haiba wasing asi loina illu masigi matungda makhoigi Squid Game asigi ahanba round gi game asi sananabagi damakta ready tawduna leirami makhoina game asi sananabagi damakta round amada loina laami matang asida Ji-hun na khangami makhoina hojik sanagadoriba game asi makhoina mamangda sanakiba game aduga chap manaba game amani haiba asi homdana Junho amadi mahaki miyoi sing aduga loinana jahas ama tongduna laaga Ji-hun gi masada yaukiba tracking device adugi matengna Ji-hun na chakhiba island adu thiba laami hairiba island asida Junho gi team aduna drone sizinaduna Squid Game gi sanapam gi masana kaya adu leibara haiduna check tawba horami asumna makhoina phanayamna thijanba tarabasu island asidagi karimta thiba pangamde haibadi hairiba island asi isam chamba island ama oiduna leirami madudigi makhoina tracking device adu adum track tawduna lakpa matamda makhoina fisherman ama thengnarami matang asida Ji-hun gi masada yaukiba tracking device adu nga phaba nupa asigi nga phanaba pot amada yauduna leiramba adu makhoina thengnarami masi uba matamda Junho gi team adu yamna sauna nga phaba nupa aduda nongmai namduna nahangna tracking device asi karaidagi poroklibano haina ngami fisherman nga phaba nupa aduna Junho gi team aduda aina hairiba tracking device asidi free da phangpani haina hairami somda topa sin amadana Ji-hun adu yamna matha saduna leirami maramdi hojik phawbada Junho gi team amadi gangster gi team aduna mahaki manakta mahakpu rescue tawba laktriba si karigino haiduna
Maram asidagi Ji-hoonna kachin amada sangchanduna mahakki maya adu tumina lauthoami aduga mahakki mayada yawa tracking device adu check toromi. Masida Ji-hoon adudi yamna nga'ami maramdi mahakki mayada hapkiba tracking device adu yaudabida leirami. Sengmamakidi Squid Game gi miyoi sing aduna Ji-hoonna mafam asida laktringagi mamangda mahakki mayada yawa tracking device asi lauthokiba oirami. Masi kanglakpa matamda Ji-hoon adu yamna matha sarami. Matang asida Ji-hoon gi wakhanda karinoma khala'ami madudi mahakki party gi miyoi sing aduna mahakki manakta matam chana kanba laktrabasu mahak mathantana mafam asida leiriba mi sing asi loina kangani haiduna khalami. Maram asina Ji-hoonna makhoi mayam asigi mamangda thoktuna asumna hairami nakhoina game asi sanaba matamda aina haibagi matung ina sanau maduna taba tarabadi nakhoi khudung thiba mayam ama nangani. Asumna Ji-hoonna haijaba tarabasu miyoi kharadi Ji-hoonna haiba asi thawa saramde. Asigi matungda makhoi game asi sanaba hora-ami. Makhoi game sanabagi mawong asi mamangda sanakhiba aduga chap mane haibadi laidi asoba asina mahakki mamai asina leithorokri kandada player sing asina laidi asigi manakta singiba line asi yaunaba akaknaba matam amada chatkadaba oirami. Aduga laidi asina leithorokpa matamda karigumba player aduna lengduna leramba tarabadi madubu hatokadoribani. Hojik makhoi game asi sanaba horpa kandada player khara amadi Ji-hoonna haiba induna Ji-hoonna haiba adumak tawrami. Adubu player khara amadi hojik phawbada Ji-hoon bu thajaramde. Somdana rapper aduna mahakki manakta lepiba nupi adugi mana manakta tongiba haying adu hatnaba hairami. Anja asida atopa player kaya amadi stage chugumna tumina lengdavida leptuna leiribani. Matang asida rapper asigi mamangda lepiba nupi asina no aduna rapper aduda onsalaktuna wanganga ami. Asumna nupi asina lengakpa asina maram oiraga chauraba dol asinasu scan torokpa matamda nupi asi leng haiba asi khangami. Maram asidagi nupi asigi makokta sniper gi maru ma kapaktuna nupi asi mafam asida hatoami. Asigi matungda makhoi game asi sanaba hora-ami. Makhoi game sanabagi mawong asi mamangda sanakhiba aduga chap mane haibadi laidi asoba asina mahakki mamai asina leithorokri kandada player sing asina laidi asigi manakta singiba line asi yaunaba akaknaba matam amada chatkadaba oirami. Aduga laidi asina leithorokpa matamda karigumba player aduna lengduna leramba tarabadi madubu hatokadoribani. Hojik makhoi game asi sanaba horpa kandada player khara amadi Ji-hoonna haiba induna Ji-hoonna haiba adumak tawrami. Adubu player khara amadi hojik phawbada Ji-hoon bu thajaramde. Somdana rapper aduna mahakki manakta lepiba nupi adugi mana manakta tongiba haying adu hatnaba hairami. Anja asida atopa player kaya amadi stage chugumna tumina lengdavida leptuna leiribani. Matang asida rapper asigi mamangda lepiba nupi asina no aduna rapper aduda onsalaktuna wanganga ami. Asumna nupi asina lengakpa asina maram oiraga chauraba dol asinasu scan torokpa matamda nupi asi leng haiba asi khangami. Maram asidagi nupi asigi makokta sniper gi maru ma kapaktuna nupi asi mafam asida hatoami. Masi uba matamda mafam asida leiriba player sing asidi makhoigi masada akiba kya fautuna kana lauduna mafam asida chenba hunara-ami. Matang asida Ji-hoonna player sing asida nakhoina adumna chendanabagidamagta yamna kana hairami. Adubu makhoi mayam adudi Ji-hoonna hairiba wasi amata taramde. Maram asina makhoigi Squid Game gi miyoi sing aduna cheliba miyoi sing adu nongmaina kaftuna loina hatoami. Asumna mi mayam asi sirakpana maram oiraga atopa lemoriba player sing adusu Ji-hoonna hairiba wasing asi chumme khanduna Ji-hoon gi matungda loina inara-ami. Masigi matungda Ji-hoonna makhoigi player mayam asi line amada chap manana chatminanaba haiduna hairami. Makhoina sumna tawba tarabadi makhoigi mamangda lepliba chauraba dol asina makhoida detect tawba asi khara wakadoribani. Somdana rapper nupa aduna mahakki masa adu akiba adu khara phanabagidamagta masada yauriba drug adu chasalami. Asumna mahakna drug adu chasalubana maram oraga mahakki masa adu gyan ngahak mangkhirami. Maram asidagi mahakki mamangda laikhiba mi sing adu mahakna inkhirami. Maram asidagi mahakki mamangda leiba mi sing adu loina turakpadagi dol asina makhoi sing asi lenge khangbadagi sniper tuna kaptuna loina hatokhirami. Masigi matungda dol aduna hek mamai leithokhibaga makhoigi player sing adu line adu yongnabagidamagta yamna kana chenara-ami. Maram asidagi makhoigi player ayamba sing adu line adu cross tawduna loina sensankhirami. Matang asida mamangda lengbadagi sniper na kapakpadagi pankhraba player ama sidabida leirami. Mahakchu Ji-hoon gi party aduda kanbinabagidamagta haijara-ami. Maram asidagi Ji-hoonna nupa asibu mateng pangbiduna line asibu cross tawduna pubira-ami. Adubu matang asida ikhang khawduna sniper na nongmaina pankraba nupa asigi makokta kablakpadagi nupa asi mafam asida sikhirami. Matang asida sniper kablakliba misak asi atai kanamta nate mamangda ekhoina ukhraba baningi costume setpa Noel hairiba nupi aduni.
Matang asida Squid Game gi atopa guardsing adusu Noel gi asugumlawa mawong asi uba matamda yamna saunginglibani maramdi makhoi mafam asida leiriba atopa guardsing asidi playersing asi hatpa matamda makhoi makokta kaptuna amata hate makhoina karigumba makokta kapa tarabadi playersing adugi masada yauriba organsing adu yamna thuna damage oi haibagi damaktani adubu Neol hariba nupi asina playersing asi hatpa matamda makokta kape haibagi damakta atopa sing asina sauribani somdana Junho adusu matha yamna sarami maramdi makhoina matau karamna jihun asibu thigadoribano haiduna haibadi makhoina lakliba island sing adudi jihunbu pukhiba Squid Game sanabamgi island adu amato oiramdabagini maram asitigi Junho amadi mahaki party sing adu jihunbu thiba phangdabana maram oraga makhoi city da amuk hanna satpa tarami somdana Squid Game gi mafam adudana playersing aduna asiba mi mayam adu uba matamda makhoigi masada akiba kya ama phaunarami tang asida guardsing aduna changpa matamda playersing adugi masada akiba kya ama leibanina makhoi sing asi kanbina bagi damakta khoiramduna haijarami adubu guardsing asidi playersing asina hariba wasing asi amata taramde makhoidi mafam asida mathangi play sanana bagi damakta rules sing adu haiba changpa oirami matang asida guardsing aduna announce tora ami mamangi matamda player 500 oiramba adu hojikti 365 khakta ngaire matang asida mathakta yanduna leiriba yamna sauraba paisa hapam aduda paisa mayam ama tahalakpa adu makhoina urami aduga guardsing asina asumna so haira ami nakhoina hojikti decide tawjagadabani game asi makha tana sananinglibra natraga lepa pamlabra haiba adu aduga karigumba nakhoina game asi makha tana sanariba makai paisa gi sang asi adum lepa leitana henkalakadoribani matang asida lemhori playersing asina asumna khanarami karigumba makhoina game asi lepa tarabadi masida leiriba paisa sing asi makhoi mayam aduda chap manana yenagadoribani matam aduda player amana phanggadaba paisa gi chang asi yamna yamamde makhoina phangliba paisa aduna makhoida toliba paisa sing adu singtokpa babu konaramde maram asina mafam asida leiriba ayamba playersing asidi game asi makha tana sananabagi damakta wakan khanarami matang asida jihunna makhoi mayam aduda asumna hairami nakhoina kaidonungda paisa gi khanduna paisa gi matungda inaganu karigumba nakhoina makha tana mafam asida adum leiba tarabadi nakhoi sing asi loina sigadoribani maram asina nakhoina game asi lepnabagi damakta vote taw matang asida makhoigi playersing asigi marakta khubak mai yengba hibi haibadi lighting gi maramda khangbi maibi gumba nupi ma yaromi aduga nupi asina playersing aduda asumna haira ami nakhoina sibagi damakta karisu khanganu siba haiba sidi aikhoigi laibakta tamkhrabani nongma natraga nongmadi soidana makki sigadabani asumna taraba matungda makhoigi mafam asida leiriba player mayam asi vote tawba hora ami haibadi game sananingi bra natraga sananingdribra haiba adugi vote tawribani asumna playersing aduna vote pirakpa matamda game sananingba mi masing aduga sananingdaba mi masing aduga vote adu pirakpa matamda chap manaba masingda leirammi tang asida vote pigadoriba asi player amakha ngairami karigumba player asina sananingdabagi batam aduda number tarabadi leiriba player sing asi amata sanaroidribani aduga sananingbagi batam asida number tarabadi leiriba player sing asi makha tana game asi sanagadoribani airiba player asina player number 1 oiduna leirami madudagi nupa asina makha tana game asi sananabagi damakta batam aduda namkirami maram asina mafam asida leiriba player sing asi makha tana game sanaba adu tarami airiba nupa asi atai kanamto oiramte inhu hariba misak adu oiduna leirami aibadi season 1 da yaukiba frontman aduga Junho gi na mayamba oiriba misak adu oiduna leirami mahaksu game asi makha tana sananabagi damakta playersing adugi dress adu sechanduna game asi da changkiba oirami somdana makhogi Squid Game gi mafam asida guardsing aduna coffin mayam ama puduna laami coffin sing asigi mathakta crossmark yekpa coffin kya ama su yaurami masina tanginglibadi crossmark yekpa coffin asigi manungde yauriba dead body sing asigi organ sing adu lokthokadoribani hairibani masigi matungda makhoina organ sing adu lokthorokpa matamda body adugi manungde yauromliba organ sing adu mathau ningthi jana amata toromde maramdi makhoina player sing adu hatpa matamda player sing adugi makokta nomaina kaptuna hatkibagi orami asi uba matamda makhoi sing aduna khangami makhoi guard sing asigi marakta guard amana player sing asigi makokta atamna kaptuna loina hatu e haiba asi maram asina guard sing aduna makhoigi anauba frontman oriba nupa aduda pawasi pikirami somdana jihunna makhoigi game asi makha tana sanagani haiba asi khangba matamda matha yamna sarami maramdi game asi sanabana maram oraga mi mayam ama sirakani haiba asigini asumna jihun adu matha sana phamduna lerami asumna matha sana phamduna leringai matam asida inhu hariba nupa asina jinhu gi manak laktuna asumna hairami nangdi game asi mamangdigi su sanaduna lakhrabani hakti experience yamna leiba misakni maram asina nahangna game asigi makha tarakpa sing adu loina khangamgani maram asina makha tarakpa player sing adu da nahangna ikhogi player mayam asibu guide tawduna player sing asibu amata sian dabida paisa mayam asibu nahangna mateng pangduna phanganbiyu
Masi taraba matungda Ji-hoonna makhoi mayam adugi mamangda thoraktuna asomna hairami ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒꯥꯔꯗꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯤꯅꯤ ꯃꯄꯥꯛ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯤꯅꯤ ꯃꯄꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯦꯞ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯒꯅꯤ ꯁꯦꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯍꯟꯗꯕꯤꯗ ꯐꯖꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯀꯥꯏꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒꯥꯔꯗꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯦꯞꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯁꯦꯞ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯁꯦꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯡꯒꯜꯒꯤ ꯁꯦꯞ ꯑꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕ ꯁꯦꯞ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯝꯕ꯭ꯔꯦꯂꯥꯒꯤ ꯁꯦꯞ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯁꯦꯞ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯟꯍꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯝꯕ꯭ꯔꯦꯂꯥꯒꯤ ꯁꯦꯞ ꯈꯟꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯖꯤ-ꯍꯨꯟꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯝꯕ꯭ꯔꯦꯂꯥꯒꯤ ꯁꯦꯞ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯪꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯟꯍꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯖꯤ-ꯍꯨꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯟꯍꯨꯅ ꯖꯤ-ꯍꯨꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯖꯤ-ꯍꯨꯟꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯏꯟꯍꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯤ-ꯍꯨꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯟꯇꯛꯃꯨꯛ ꯄꯩꯁꯥ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯟꯍꯨꯅ ꯖꯤ-ꯍꯨꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯖꯜꯂꯨꯅꯨ ꯃꯁꯤ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯤ-ꯍꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯏꯟꯍꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯒꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯕꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯟꯍꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯒꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯅꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯔꯩ ꯖꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤ ꯖꯤ-ꯍꯨꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯔꯩ ꯖꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯟꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯔꯦꯄꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯦꯜ ꯀꯧꯕ ꯌꯨꯇꯨꯕꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯃꯔꯩ ꯖꯦꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯖꯦꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯗꯤꯖꯤꯇꯦꯜ ꯃꯥꯔꯀꯦꯇꯤꯡꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯗꯤꯜ ꯇꯧꯅꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯗꯤꯖꯤꯇꯦꯜ ꯃꯥꯔꯀꯦꯇꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯏꯟꯚꯦꯁꯠꯃꯦꯟꯠ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯟꯚꯦꯁꯠꯃꯦꯟꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯔꯦꯄꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯖꯦꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯖꯤꯇꯦꯜ ꯃꯥꯔꯀꯦꯇꯤꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯗꯥꯎꯟꯐꯣꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯖꯦꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯉꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯒꯠꯄ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯖꯦꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯦꯄꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯔꯩ ꯖꯦꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯩ ꯖꯦꯅꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯔꯦꯄꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯦꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯟꯍꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯇꯨꯅ ꯖꯦꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯍꯨꯅ ꯖꯤ-ꯍꯨꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯕꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯝꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯚꯔ ꯀꯦꯟꯁꯔ ꯅꯥꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯅꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯞꯁꯟꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯛꯊꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯏꯗ ꯒꯦꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯒꯤꯅꯤ ꯖꯤ-ꯍꯨꯟꯅꯁꯨ ꯏꯟꯍꯨꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯏꯃꯣꯁꯅꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯖꯤ-ꯍꯨꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯤꯟ ꯑꯃꯗꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯐ꯭ꯔꯟꯠꯃꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯑꯣꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯧꯁꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯐ꯭ꯔꯟꯠꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯑꯣꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ ꯅꯤꯑꯣꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕ ꯐ꯭ꯔꯟꯠꯃꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒ ꯗꯤꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯅꯈꯤꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯝꯅꯅ ꯀꯥꯞꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯞꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯐ꯭ꯔꯟꯠꯃꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯥꯞꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯑꯣꯔꯒꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯣꯔꯒꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯊꯪꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯁꯥꯗꯁꯨ ꯑꯣꯔꯒꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯖꯜꯂꯨ
matang asida mahangna haininglibasi mahangna karigumba playerꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯤꯑꯣꯜꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯔꯒꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯐ꯭ꯔꯦꯟꯃꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯁꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯌꯦꯜꯒꯤ ꯐ꯭ꯂꯥꯁꯕꯦꯛꯀꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯎꯍꯜꯂꯛꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯅꯣꯌꯦꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯂꯤꯇꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯂꯤꯇꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯣꯏꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯤꯗꯅꯦꯞ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯖꯨꯟꯍꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯠꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯀꯃꯤꯁꯅꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯨꯟꯍꯣꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯏꯗ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯃꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯃꯤꯁꯅꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯨꯐ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯤꯗꯦꯟꯁ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯦꯟꯇꯦꯜ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯨꯟꯍꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯠꯄ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯨꯟꯍꯣꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯇꯤꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯨꯟꯁꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯏꯗ ꯒꯦꯝꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯁ꯭ꯀꯨꯏꯗ ꯒꯦꯝꯒꯤ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯒꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯎꯍꯜꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯤꯍꯨꯟꯅ ꯆꯤꯅꯤ ꯃꯄꯥꯛ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯛꯇꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯤꯅꯤ ꯃꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯡꯒꯟꯒꯤ ꯁꯦꯞ ꯌꯥꯎꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯡꯒꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯡꯒꯟ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯁꯦꯞ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯤꯍꯨꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯤꯝꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯖꯤꯍꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯔꯥꯎꯟꯒꯤ ꯒꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯥꯔꯀꯜ ꯃꯆꯨ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯤꯍꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯤꯍꯨꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯖꯤꯍꯨꯟꯅ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯒꯦꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯒꯦꯝ ꯑꯃ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯤꯍꯨꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯖꯤꯍꯨꯟꯗ ꯐꯨꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯖꯤꯍꯨꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯃꯉꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯤꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯗꯦꯅꯤ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯎꯍꯜꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄ꯭ꯔꯦꯒꯅꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯦꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯖꯦꯛ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯦꯛꯅ ꯗꯦꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯤꯝꯗ ꯌꯥꯎꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯗꯦꯅꯤꯅ ꯖꯦꯛꯇ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯇꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯖꯤꯍꯨꯟꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯗꯦꯅꯤꯅ ꯖꯤꯍꯨꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯖꯒꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯖꯤꯍꯨꯟꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯗꯦꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯒ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯤꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯪ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯒꯦꯝ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯒꯦꯝ ꯃꯈꯜ 5 ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯄꯦꯄꯔ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯨꯕ ꯄꯦꯄꯔ ꯑꯃꯒ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯦꯄꯔ ꯑꯃꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯦꯄꯔ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯝꯗꯨꯅ ꯄꯦꯄꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯟꯅꯍꯟꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯍꯟꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯂꯨꯗꯣ ꯃꯔꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯂꯣꯛꯄꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯔꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯣꯛꯀꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯎꯪꯍꯟꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ 5ꯁꯨꯕ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨꯅ ꯑꯔꯪꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯣꯟ ꯈꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯅꯕ ꯈꯠꯀꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ 5 ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯩꯒꯗꯕ ꯒꯦꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯤꯑꯣꯏ 5ꯅ ꯁꯥꯕ ꯇꯤꯝ 2 ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯁꯥꯔꯀꯜꯒꯤ ꯔꯥꯎꯟ 2 ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯔꯀꯜꯒꯤ ꯔꯥꯎꯟ 2 ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯤꯝ 2 ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯒꯦꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯕ ꯁꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯤꯝ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯏꯗ ꯒꯦꯝꯒꯤ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯍꯧꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯂꯤꯃꯤꯅꯦꯠ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤ 5ꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯇꯤꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯤꯝ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯨ 2ꯒꯤ ꯄꯦꯄꯔ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯦꯄꯔ ꯑꯃꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯦꯄꯔ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯝꯗꯨꯅ ꯆꯦ ꯑꯗꯨ
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯪꯒ ꯑꯣꯟꯅꯍꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯉꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯨꯅ ꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯤꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯟꯕ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯛ ꯊꯪꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯟꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯪꯀꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯡꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯡ ꯎꯡꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯝꯃꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯡ ꯎꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅ ꯉꯝꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯇꯤꯝ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯏꯗ ꯒꯦꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯥꯎꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯉꯝꯖꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯇꯣꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯤꯔꯕ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯏꯗ ꯒꯦꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯁꯤꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯑꯣꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯀꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯑꯣꯜꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯐ꯭ꯔꯟꯠꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯏꯗ ꯒꯦꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯑꯣꯜꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯇꯤꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯇꯤꯝ ꯑꯃꯒ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯇꯤꯝꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯀꯦꯠ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯆꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯄꯦꯄꯔ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯝꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪꯒ ꯑꯣꯟꯅꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯊꯪꯒ ꯑꯣꯟꯅꯍꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯃꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪꯒ ꯑꯣꯟꯅꯅ ꯄꯥꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯦꯠꯅꯁꯨ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯪꯒ ꯑꯣꯟꯅꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯝꯃꯒ ꯄꯥꯜꯍꯟꯕꯒꯤ ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, "ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯣꯟꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ?" ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯊꯪ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯎꯗꯣ ꯃꯔꯨ ꯃꯥꯟꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯂꯣꯛꯄꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, "ꯏꯃꯥ, ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯕꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯉꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯔꯥꯎꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯡ ꯑꯃꯕꯨ ꯎꯪꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯎꯪꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯎꯪꯕꯗꯤ ꯉꯝꯃꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯦꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, "ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯗꯞ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯦꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯎꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯔꯪꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯈꯠꯀꯗꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯦꯠꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯔꯪꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯕꯣꯟꯒꯨꯝꯅ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯔꯥꯎꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯦꯠ ꯍꯣꯏꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯏꯗ ꯒꯦꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯤꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯇꯤꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯤꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯕ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯇꯤꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯖꯤꯍꯨꯟꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯗꯦꯅꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯤꯍꯨꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯈꯨꯂꯣꯛꯄꯤꯒꯤ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯖꯤꯍꯨꯟꯒꯤ ꯇꯤꯝꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯂꯤ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯉꯝꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, "ꯈꯨꯂꯣꯛꯄꯤꯒꯤ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯒꯦꯝ ꯑꯃꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯡ ꯎꯪꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫
masida Inhuda khung asibu pairaga unggadaba oirami Inhuna mahakki ahanba round asida khung asi ungba ngamamde aduga anisuba round dasu khung asi ungba ngamamde masigi mohutta mahakna khung asi maningdone langthomi aduga Inhuna mahak masa matanta phujanjaduna mahakna game asibu mai panba ngamdre haiduna matha saduna makhoi mayamgi mamangda thoina phamduna lerami masi uba matamda Jihunna Inhuda mahakki khung asi phajana ungnaba hairami madurigi Inhuna su khung asi phajana ungami makhoigi aroiba sanagodiriba game asidi arangba posak amabu makhongna kauraga khatkadaba oirami masida Jihunna masigi thabak asibu tawgadaba oirami madurigi Jihunna arangba posak asibu asum makhongna khalakpa matamda marirakti phajana khalami mangarak suba khatnaba honaba matamda arangba posak adu mamangdoina paithokirami matang asida ikhang khawdra Inhuna Jihungi makhong aduga panana kauksalakpadagi paithokliba posak adu Jihunna kaukhirami sumna tawduna makhoina hairiba game asibusu mai pakpa ngamami atopa Jihunnoiga lamba tawriba tim amadudi kaba ngamdabadagi Squid Game miyoi sing aduna nongmaina kaptuna loina hatokirami masi uraga Jihundi mathwaidi yamna nungairamde masigi matungda Jihungi tim asi hingduna makhoigi tumpham aduda laami asumna Jihungi tim asina lakpa matamda atopa tim sing aduna makhoibu uba matamda yamna sauningba phawrami Karigidamakta atopa player sing aduna sauribano haibigi maramdi Jihungi party asina game asibu lephannabagidamakta aduga lemoriba paisa sing asina lemoriba player sing asida chap manana jenanabagidamakta vote tawraklagani haiba sigidamaktani khangawduna matang asida makhoigi guard sing adu changtuna paisa habliba chauraba polang adugi manungda atopa paisa mayam amasu tahalami aduga makhoina asumna su hairaami hojik nakhoida leiriba player masing asi 255 khaktang ngaire maram asina mafam asida leiriba player khudimangna paisa sing asi yenaduna phangge haiba tarabadi mi amada 75 million zone phangani maram asina nakhoina game asi makhatana sananingbra natraga sananingdabra haiba adugi vote tawgani haina hairaami makhoigi vote tawramdai matam asida Jihunna maki party sing aduda game asi sanadanabagi batamaduda nammu haiduna phajana haibirami maramdi nakhoigi nasada toliba changadaba paisa sing asi game asi sanadraba matung aikoina mafam asidai thokraba matungda aina nakhoida loina pige haina swairami asumna mahaki team maduda mahakna promise tawduna haijarami asumna haiba asina maram oraga mahaki team gi miyoi sing aduna su Jihunna hairiba wa asi yarami ihan hanbada Inhuna mafam aduda changchanduna game asi lepnabagi damakta batam aduda namami somdana hanubi mama macha aduna asumna hainarami hojikti aikhoi ani da phanggadoriba paisa asina aikhoida toliba paisa sing asi loina singtokpa ngamlagani maram asina makhoi ani su bot thadhaba matamda game asi sanadanabagi batam aduda namsi haiduna hainarami makhoi ani na asumna hainaba taraba su mahaki masanupa pak adunadi game asi makha sananabagidamakta batamatuda namami haibadi mahaki oina mangonta toliba paisa asidi masing yamna yambagi oirami madudigi makhoigi mafam asida leiriba player mayam adu vote adum tawrami matam asida player khara amadi game asi lepnabagi batamatuda namami aduga player khara amadi game asi makha tana sananabagidamakta batamatuda namami asumna lemoriba player sing asina game asi makha tana sananabagidamakta batamatuda namba si uba matamda Jihunna makhoigi atopa player mayam aduda lauduna asumna hairami akhoi mayamna hojik mafam asida mi kaya ama sirisi phawbada game asi makha tana sanaba pamlibra matang asida ahal loriba misak ama Jihungi manakta changtuna asumna hairami aikhoise migi paisa mayam ama tolibani maram asina aikhoina mafam asidagi paisa mayam ama puduna chattaba yade aduga atopa nupa amana su asumna hairami ai ase mafam asidagi hek thokhibaga siradobani maram asina ai mafam asidagi paisa sing asi puduna thokhidaba yade asumna atopa player mayam asina hairakpa wa asi taba matamda Jihungi mafamdasu makhoina hairakliba wahangsing asigi pakhom piningai wahi ama fawa leramde maram asina makhoigi vote tawrukpa matam asida player ayambana game asi makha tana sananabagi batam asida namkhibana maram oraga Inhuna game asi lepnabagi damakta batam asida namlabasu karisu kanaramde haibadi makhoigi game asi makha tana sanaba tarami somda hanubi mama macha adumu lei matam asida ngasai machanupa aduna game asi makha tana sananabagi damakta batam aduda namkhiba aduna maram oraga mahaki mama hanubi asina mangonda ngangami masida pakna mama adu saudanabagi damakta mamada asumna hairami ima aingonda toliba paisa asi adukimatik yami maram asina aina game adu makha tana sananabagi damakta batam aduda namkhibani adubu phare ima ai mathangdadi game asi sanadanabagi batam aduda namage asumna haibadigi mahaki mama adusu sauba adu phakirami somda Jihungi mamanaba jeng adu mu lai mahaksu game asi makha tana sananabagi batam aduda namkhiba oirami maram asina mahaki marup Jihungi manakta changtuna jengna sumna hairami aigisu aingonda toliba paisa asi adukimatik yami maram asina aina mafam asidagi thokhiba matamda paisa khara yamna puraga thokhidaba yade
ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯕꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯝꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨ, ꯃꯊꯪꯗꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯒꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅꯕꯒꯤ ꯕꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯝꯃꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯖꯤꯍꯨꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯤꯍꯨꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯤꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯅ ꯍꯥꯠꯂꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯈꯤꯕ ꯕꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯝꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯤꯍꯨꯟꯒꯤ ꯇꯤꯝꯗ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯆꯥꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯗꯦꯅꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯗꯦꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯒꯅꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯖꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯖꯦꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯦꯄꯔ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯗ ꯃꯔꯩ ꯆꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯎꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯔꯦꯄꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯦꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯞ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯤꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯦꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯔꯦꯄꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯌꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯣꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯣꯟꯈꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯁꯤꯌꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯌꯔ ꯑꯗꯨ ꯗꯥꯎꯟꯐꯣꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯖꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯁꯥ ꯅꯊꯟꯇꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯡꯉꯣꯏ, ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯦꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯔꯦꯄꯔ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯔꯦꯄꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯛꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯔꯦꯄꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯦꯄꯔ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯤꯍꯨꯟꯒꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯟꯅꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯇꯣꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯤꯍꯨꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯤꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯔꯣꯏꯁꯤ, ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯩꯁꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯇꯤꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯠꯂꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯗꯕꯤꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯨꯝꯗꯕꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯪꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯤꯍꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯦꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯖꯤꯍꯨꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯖꯤꯍꯨꯟ, ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯖꯤꯍꯨꯟꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯖꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯖꯤꯍꯨꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯦꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯅꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯦꯡꯅ ꯖꯤꯍꯨꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯁꯤꯗ ꯖꯤꯍꯨꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯗꯕꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯐꯪꯍꯧꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯖꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯖꯤꯍꯨꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇꯨꯅ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯖꯤꯍꯨꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯗꯨ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯔꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯕꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯎꯔꯛꯇꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯤꯟ ꯑꯃꯗꯅ ꯖꯨꯟꯍꯣ ꯑꯗꯨꯃꯨꯛ ꯎꯠꯂꯛꯏ, ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯖꯤꯍꯨꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯤꯟ ꯑꯃꯗꯅ ꯖꯤꯍꯨꯟꯒꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯒꯦꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯒꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯔꯦꯗꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯒꯥꯔꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯔꯦꯗꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯪ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯪꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯪꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒꯥꯔꯗꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯤꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫
ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯝꯕꯔ ꯀꯥꯔꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯝꯕꯔ 4 ꯊꯥꯔꯒꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯃꯔꯤꯅ ꯁꯥꯕ ꯇꯤꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯔꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯔꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯠꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯒꯥꯔꯗꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯛ ꯇꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯠꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯔꯥꯎꯟ ꯇꯥꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯖ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯎꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ 10 ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯁꯦꯀꯦꯟ 30 ꯈꯛ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯦꯀꯦꯟ 30 ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ 10ꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈꯤꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯖꯤꯍꯨꯟꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯃꯈꯣꯏ 5 ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ 10 ꯑꯁꯤ ꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯦꯀꯦꯟ 30 ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗꯕ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒꯥꯔꯗꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯒꯥꯔꯗꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯁꯤ ꯖꯤꯍꯨꯟꯅ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯤꯍꯨꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛꯇꯤ ꯁꯤꯈꯤꯒꯅꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕꯤꯔꯝꯗꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯔꯥꯎꯟꯗ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯔꯥꯎꯟ ꯇꯥꯔꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯖ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯥꯎꯟ ꯇꯥꯔꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯖ ꯑꯗꯨ ꯎꯪꯉꯛꯑꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒꯥꯔꯗꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ 4 ꯁꯥꯕ ꯇꯤꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯗ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯤꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯖꯤꯍꯨꯟꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯟꯍꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯝꯃꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ 4 ꯑꯗꯨ ꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯥ ꯈꯔꯗꯗꯤ ꯃꯤ 2 ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒ 3 ꯂꯩꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯒꯥꯔꯗꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯖꯤꯍꯨꯟꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯏꯟꯍꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯝꯃꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯏꯟꯍꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯔꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕꯤꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯟꯍꯨꯅ ꯖꯤꯍꯨꯟꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯇꯤꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯤꯍꯨꯟꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯥꯎꯟ ꯇꯥꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯖ ꯑꯗꯨ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯪꯉꯛꯑꯝꯃꯤ ꯎꯪꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯟꯇꯛꯀꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ 3 ꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯤ 3 ꯁꯥꯕ ꯇꯤꯝ ꯑꯃꯃꯝ ꯁꯦꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯤꯍꯨꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯟꯍꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯃꯤ 3 ꯁꯥꯕ ꯇꯤꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯔꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯤꯍꯨꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯟꯍꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯊꯟꯇ ꯂꯪꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯃꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯤꯍꯨꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯟꯍꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯔꯥꯎꯟ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯪꯊꯣꯛꯑꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯦꯠ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯔꯥꯎꯟ ꯇꯥꯕ ꯄ꯭ꯂꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯎꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ 3 ꯁꯥꯕ ꯇꯤꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯀꯦꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯦꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯗꯦꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯖꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯇꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ
Matang asida Jack hariba nupa asina hanubigi team aduda yamna kana sensilaktuna room aduda changkirami aduga thong adu lonchankirami maram asina Denny hariba nupi adudi mapanda taduna lehurami aibidi Jack na room aduda changkibana maram oraga makogi room asida mi taruk surabani karigumba Denny asi changpa tarabadi mi tare sugaduribani maram asina Denny na hogalaktuna room asigi mapanda thamoi sokna leptuna lerami hariba matam asida guard singaduna makhoi myamgi mamangmaktada nongmaina kaptuna Denny asibu hatokkirami asumna tawba asida Kate hariba nupi asina thawai nungaitaba amadi sawningbaga loinana Jack hariba nupa asigi manakta changtuna phugi haiduna toromi masida Jack na makhoi myam aduda asumna hairami aina karigumba nakhoigi room asida chenjalaktuna room asigi thong asi lok toromdaba tarabadi nakhoi manga asesu soidana maki sigadoribani sengmamakidi nakhoi manga gi punsi asi aina kalibani sengmamakidi Denny hariba nupi asina second kontra adigu manungda room aduda changba nangokdaba tarabadi makhoi myam adu sigadoribani sigumlaba Jack ki wari asi makhoi myam asina taraba matungda makhoina Jack ta sauromliba adu loina phakirami asumna mathangda player myam adu thoroktuna round taba plate aduna net tuna amu ungba hora ami hariba matam asidedi makhoi mi ani ani na saba team amam semgadu boirami maram asina mafam asida leiriba player myam adu mi ani ani na saba team amam semduna room singaduda chesan nakirami somdana inu amadi Jack makhoi ani asi room amada chensenla ami hariba matam asida makhoi ani na room asida yoroktringaida mi ama hana room adura changduna leirami asina takninglibadi makhoigi room asigi manungda haujikti mi ahum suduna leire haibani maram asina room asigi manungda hana changduna leiramba misak adu inuna maki mangak samadu leithatuna hato omi maramdi kariguma nupa asi leiba tarabadi makhoigi mi masing asi henbadagi pamasida leiriba guardsing aduna makhoi ahummak loina hatkadoribani asumna tawba asi uba matamda Jack na inu hariba nupa asi yamna sathiba nupa amani haiba asi khangami madudigi makhoigi game masana asi loiraba matungda makhoigi room aduda loina hanarami aduga siraba player sing adugi body degi makhoigi Squid Game miyoi sing aduna organ sing adu loina lakthoami aduga organ lakthokpa yadaba body sing aduna makhoina mai loina thadoami somda atopa sin amadna Junho amadi maki team aduna drone sizinaduna Squid Game bu sanariba island asibu thiduna lerami atang asida fisherman aduna Junhoda asumna hairami handakti ekhoina island sing asi thiba matamda mamangda thikidriba ekhoina khangdriba island sing doina chatuna thirasi asumna haibadigi makhoina atopa island kya amabu thiba horami matam asida makhoina island ama thengnarami matam asida Junhona island asi asum check torpa matamda hairiba island asida cabin ama leibagi mongumna toromi haibadi thong ama panjuna leibagi mongumna toromi maram asidagi mafam aduda makhogi team khara changtuna yengoba matamdadi posak adu khangawdana blast torokpadagi makhogi team gi miyoi sing adu soami atang asida makhoida thokliba hairiba tawriba thodok myam asi game gi miyoi sing aduna makhogi wakhan asi distract tawnabagi damakta tawboirangbani haina khalami somdana mathangi sin amada makhogi player myam adu makhogi room aduda loina yognarami matam asida hanubi mama macha amadi Kate makhoigi manakta maibi edu changtuna mahakna sumna hairami nakhoina ehakpu nakhoigi team adudigi tanthorokpa natra maram aduna nakhoisu Maggie gi type ta loina siu haiduna sap torami matang asida karigumbamta panjaramge mamangda sikiba nupi edu Maggie haibani adubu maibi nupi eduna hariba wa adu makhoi myam aduna phajana tasalamde somdana Jack na Denny edu phajana loina duna wari sanabirami hariba matam asida Jack na Denny da asumna hairami aikhoi ani se handakti game si lepnabagidamakta bot pirasi aduga phanglakpa paisa sing aduna aikhoi ani gi cha si phajana yoktuna leirasi masida Denny na Jack ta asumna hairami nangna aigi nakta ngasi phawbada lakiba asi paisa gi maramgi ngaktani aujikti nakki paisa yaudраbasu aigi phanggadriba paisa saruk asina aigi cha asi ithanda oirabasu yokjagani wayasi hairamlaba matungda Denny asi mafam asidagi hawgatuna chatkirami somdana jihun amadi inhu makhoi sing adu asumna khanaduna lerami haibidi makhoigi mafam asida lemoriba player sing asi bot toba matamda game asibu sananingba misakna hena yamduna lei maram asina aikoina game asi lephanba ngamoi maram asina aikoina makhoi myam asida gyan tanabagi-damakta wari sase matam asida inuna jihunda asumna hairami aikoina makhoida adumna hairuba yaroi
maramdi aikoina adumna hairuba tarabadi mathangi game gi round adu yodringaida makhoi mayam aduna aikoida attack toroposu yai maram mayam asidigi aikoi player mayam asi mafam asida amana amabu hatoknarakpasu yai masi mangni mafam asida leiriba Squid Game gi miyosing asina pamliba sechu masigi matungda makhoigi manakta guard sing adu changa ami aduga makhoigi bot tobagi matam adu yore haijuna haira ami matam asida lemoriba player asi masing chama khak ngai juna leirami aduga guard sing aduna asumna so haira ami karigumana khoina bot asi tawbu matamda game sananingdaba mi masing aduna hena bot pikhiba tarabadi nakhoigi hojik leiriba player sing asida mi amamamda 356 million yon phangani hairiba paisa masing asi makhoi mi amamamna phangba matamda makhoida toliba paisa sing adudagi hena lem paraba paisa masingni maram asina makhoigi bot asi hojikti yamna lurakpa haiba adu oire hojik makhoigi player sing aduna bot asi mathang pirami bot asi mathang pirakpa matamda game sananingba mi masing aduna ama henduna leirami adubu jihun ki team asidachu inhu hairiba nupa asi bot pigaduba walami matang asidagi inu odusu bot adu tharanabagidamagta changkirami tanja asida jekna jihun gi manakta changtuna wari ama ligi haiduna tawra ami mangne ligi duruba wari asi ngasai jek amadi inu makhoi anina room amda changpa matamda room atuda mi ama hana changduna leirambadagi inu hairiba nupa asina mangsamda methatuna hatkibagi wari adu ligi haiduna tawribani masina maram oraga inu hairiba nupa asi yamna sathiba nupani aduga magna bot asi piba matamda makhatana game asi sananabagidamagta bot asi namakani haiduna jekna jihunda tamge haiduna tawboirami tanja asida somdana inhuna ikhangkhongduna game asi lepnabagidamakta batamaduda nama ami asumna namakpa asina maram oraga jekna jihunda tamge tarumba pawadu tamkiramde aduga makhoi singadu mathwai kharadi waba du phajarami maramdi hojik bot thadrakliba player sing adugi manungda game sananingba amadi sananingdaba mi masing adu chap manana leirami maram asina Squid Game gi card sing aduna player sing aduda asumna haira ami ngasigi nakhogi board asi draw tabana maram oraga hayengi ayukta board asi amuk hana tawrasi masigi matungda game asibu makata na sanaba pamdaba player sing adu punsanduna wari khanarami aduga makhoina asumna so hainarami game asibu makata na sanaba pamliba makoi sing asigi maraktagi mi amaka ekhoina fajana wari saba tarabadi ekhoina mathangi bot aduda game asi sanadaba yagani maram asina game asibu makata na sanaba pamdaba miyoi sing aduna game asibu makata na sanaba pamliba player sing aduda asumna hairami nakhoina karigomba game asibu sanadana bagidamakta batamaduda namba tarabadi ekhoina nakhoi myam asibu chak loina kogani masigi wai asi taba matamda game asibu makata na sanaba pamba miyoi sing adugi maraktagi ahal ama thorokchuna asumna haira ami nakhoina game asi sanaba pamgera pamoira aikhoidi game asi makata na adum sanagani aduga nakhoina game asi sanarakpa matamda nakhoidi game adu loina seuradabani ahal asigi wai asi taba matamda game sanaba pamdaba miyoi sing aduna asumna amu lauduna haira ami sigadoriba asi aikhoina te nakhoini asumna game sanaba pamba amadi pamdaba player sing adu line adugi nakan leptuna khanaba hora ami somdana jihunna maki chanaba lunch box adu hangtoba matamdadi lunch box adugi manungda phok amamam yauduna leirami makhoina karigidamak phok amamam hapam libno haibigi maramdi asumna player sing asina khanarakpa matamda chanabagidamagta pirekliba lunch box asigi manungde yauriba phok sing asigi matengna makhoi amana amada thinduna hana nabagidamakta Squid Game gi miyoi sing asina silakpoirami sinasi change tawduna atopa sinamada rapper aduna barum da laktuna atopa miyoi amada dub tawduna kihanduna leirami maramdi manungda leiriba nupa asina game asi makata na sanadanabagidamakta lepnabagidamakta batamaduda namkhibagi dub tawribani masida jekna rapper da asumna haira ami nakhoina ekhoida dub tawduna game adu makata na sananabagidamakta batamadu namanaba honarabasu karisu kanaroi asumna hairakpa wai asi taba matamda rapper aduna sauraduna jek haribu nupa asibu phuge haiduna tawrami adubu jekti rapper tawriba sing adu ka hena khanjalude madudugi rapper aduna yamna sauraduna maki overpower sizinaduna jek asigi mang samachi chapthalami jeksu upai letraduna maki pocket yauriba phok adu satokduna rapper adugi masada phok aduna thinjalami maram asina rapper adu mafam asida sikhirami rapper asida sunatana mafam asida leiriba player kaya amasu phunara ami somdana washroom adugi mapanda guard mayam amasu leiribani guard sing aduna washroom asig manungda player mayam ama khanaduna lei haiba si khangi adubu makhoina khanariba si lephanabadi honaramde maramdi makhoina pamliba asimaksu player sing asi khanaduna amana amabu hatoknaba asini
somda player mayam adugi tumpham aduda asumna laura ami washroom gi side aduda player mayam khanabadagi player khara siduna leire wai asi haiba loiraba matungda makhogi paisa mayam hapliba chawraba kokta adugi manungda paisa kaya amasu thadara ami duga asumna su laura ami kokta asigi manungde yauriba paisa sing asi nakhoina karigumba game asi sanaba lepa tarabadi player amada 380 million yon phangani somda topa sinamadana junhoge team adu ulai ariba matam asida junhoge team adugi maraktagi miyoi amadi oningbadigi mak mapanda thora ami hariba matam asida makhogi jahas achibu thorokliba jahas mapu aduna mahaki jahas asi bera kana bagidamakta karinoma tawduna lerami matang asida ikoina khangi madudi jahas achibu thorokliba fisherman hariba nupa asi makhogi Squid Game adugi miyoi singa samnaba misak amane haiba asi fisherman aduna su mahangna tawriba thabak adu ukhre haiduna hariba nupa asibu machin tumba posak amana masa adura thinduna isingda thadakirami fisherman aduna mi halaga isingda thadabagi makhona du tabadagi junho su mapanda thoro ami asida fisherman nupa aduna junho da kadar tawduna asumna haijalami aidi mapanda thoroklamliba asidi jahas ki thong lonchandaba amadi ekhoigi posai kahoba singadu loksangi haiduna lakpani tang asida ekoida flashback sin amasu ulai haibadi frontman hariba nupa asina fisherman hariba nupa asibu mahaki manau nupa asibu fajana senanabagidamagta nenglakkhibane haiba asi masidigi senna se amuk change tawduna Squid Game gi game sanaba maduda mu ulai hariba matam asida makhoi mafam asida leiriba player sing aduna makhoi amana amada masing thinaduna leirami maramdi washroom da khanakhiba aduda player kaya ama sikhiba aduna maram oraga makhoi amana amada masing thinaduna player kaya leiri haiduna masing check tawribani matang asida makhoina khangmangamami madudi ngasai washroom da khanaba matamda player khara sikhiba adugi marakta game asibu sanaba pamba player masing ani siduna leirami aduga game asibu makha tana sanaba pamdaba player masingna amakhak oiduna leirami maram masina game asibu makha tana sanaba pamdaba player sing aduna mathangi numita bot torpa matamdadi makhoina mi masing yamlabanina makhoina soidana maki ngamlagani haina khanjaduna leirami maram masina game asibu lepa pamba player sing adudi masada harawu fauzarami maram asidagi jihunna makhogi game asibu lepa pamba player sing aduda asomna hairami mathangi numitadi bot tobo matamda aikhoina karani haiba asi khangbuna maram oraga game asibu makha tana sanaba pamba miyoi sing asina aikhogi player myam asina tumlingai matam asida makhoina khoibu hadabagidamagta soidana maki honarakpa yai natraga Squid Game gi miyoi sing asina aikhoida attack kaya ama torokpa yai aikhoi section si somda atopa sin amadana Squid Game gi guard sing aduna siraba player sing adugi masadagi lakthokiba organ sing adu makhoina atopa isingi lambi amada puduna satkhirami aduga atopa guard khara amana karigumma ma tawduna leirami makhoina tawgadoriba si murder tawgadoribani somdana jihunna amukasu asumna haira ami ngasigi numidang asida player mayam asina natraga guard sing asina aikhoida karigumba kharaji tawro adobani masi aina mamangi matamda game asi sanaba lakpa matamda thokhraba thawdok ngaktani aduga jihunna amukasu asumna haira ami aikhoina asumna leiba asina game asi lephanba karisu ngamoi aikhoina mafam asida leiriba guard sing asi hatpa tarabadi aikhoina game asibu lephanba soidana maki ngamgani masi taba matamda inhuna jihunda hairiba wa adudi aikhoina tawba matamda kitangdi wagadaba mali masida jihunda amuk haira ami aikhoina tawge khalabadi soidana maki ngamgani guard sing asina pariba nomai sing asi aikhoina munduna mathak thangba jagada leiriba game asibu silliba authority sing ajugi manakta satuna makhoibu hatpa tarabadi aikhoina game asi soidana maki lephanba ngamgani inhuna mu haira ami nahangna hairiba wa adu tawba matamda aikhoida yamna luna thokani karigumba adumna tawba tarabadi aikhoigi mi mayam amasu soidana maki sigani jihunna mu haira ami aikhoigi player sing asi sibagi sang asidi yamna nemgani maramdi authority sing aduda aikhoina attack tawgani haibagi wa asi makhoi hojik phawba khangba nataribani matang asida inhuna jihunda yamna hainadaba miyeng ama yengduna asamna haira ami asengba makisu makhoina aikhoina sinariba plan asibu khangamoidabrane wai asi haiba loirapa matungda jihunna makhoigi party adu makhoigi thabak adu mai paknabagidamakta plan adu sem saduna leirami adudigi mafam asida ikhang khanguduna game asibu makha tana sanaba pamba amadi sanaba pandaba player sing adu mafam asida yamna tamthina phunaba hora ami hairiba matam asida jihungi party adudi phamung adugi makhada lotuna leirami maram asina makhoigi mafam asida Squid Game gi guard sing adu khanaba asibu khamnabagidamakta la ami maramdi guard sing asina su player sing asi sienba pamnamde
haibadi makhoigi mathanggi game asida mi yamna yaudaba tarabadi game adu mapung pharoidiribani makhoina asumna changpa matamdadi mapam asida player mayam ama siduna taraga lerami madudigi makhoina siraga tariba player sing adu check toruba matamdadi mafam asida taduna leriba player sing asidi amata chiramde haibadi makhoina ngasai toromliba asidi kadar tawbo irami maram asina sijanaba sariba player sing aduna card sing aduna pariba nongmai sing adu makoibu phuduna loina mulami asumna tawduna jihungi party aduga card sing aduga mafam asida nongmai kapnarami asumna nongmai kapnabagi thogdo asi tabana maram orika mafam asida ahenba guard kaya masula ami matang asida inuna jihungi masa kannabagi damakta mahake makhada leriba guard sing asibusu mahakna loina halami aibadi jihun amadi atopa player sing asina inu hariba nupa asibu chingnadabagi damakta mahakna asumna tawribani asumna makhoigi guard mayam ama siba asina maram oraga anauba permanent aduna mahaki mi sing adu mahaki manakta koromi matang asida guard amadi mapanda thokpa ngauramde maram asina guard aduna jihungi party aduda surrender toromi matang asida Squid Game season 2 asigi wari asida yamna nokningba ama hairagadi makhoigi matang asigi fight scene haibadi nongmai kapnabagi scene asida series asibu namiba cameraman adu nakanda leptuna leiba asi aikoina uba phangi masi hek uba matamda film asigi magun kharadi hek mangbara haina khali adudi fare film asigi makha taba warido oina amuk mai onselasi masigi matungda jihunogi party aduna game asibu continue pamba miyoi singaduda nongmai aduna onsanduna dab tawromi aibidi game asibu continue tawba pamba miyoi singaduna game asibu sanaba pamdaba miyoi singaduda attack torpa matamda miyoi khara sikhiba adugi makhoida dab tawribani matang asida jihungi party aduna asumna sohaira ami game asibu continue pamliba player sing asidi hatokhibane hena pharabani makhoidi paisa gi nebo hairabadi paisa gi matungda dum inaduna leire asida jihunna mahaki party aduna asumna haira ami aikoina makhoibu hatpa tarabadi aikoisu Squid Game asibu linkhatliba guard sing asiga chap manare maram asina aikoina makhoibu hatpa yade aikoina nongmai pairaga hatkaduriba asidi Squid Game asibu haibadi mathong chadaba game linkhatliba authority sing amadi guard sing asibu aikoina hatkadabani madudigi jihunna mafam asida leriba player sing aduda asumna hairami nakhoina aikoigi mateng pangduna game asibu linkhatpada yauriba miyoi sing asi hatpada mateng loina panggadabani aduna taba tarabadi makhoi sing asina aikoibu loina hatkiduribani jihunna asumna hairpa wai asi taba matamda game asibu makha tana sanaba pamba miyoi sing adugi marakdagi miyoi kharadi jihungi manakta laktuna yokchan kirami matang asida aloiraba nupi adugi machanupa aduna jihungi team aduda yauge haiduna torokpa matam aduda mahaki mama aduna yawalamde asumna tawduna jihungi team aduna makhoina hatkiba guard sing aduna pairamba nongmai sing adu lokhatuna makhoina loina paikirami aduga makhoigi teamgi mi singna pairiba nongmai adu kamaina kapkani haibagi mong sing adu su takpirami aibadi ket hariba nupi asi hana military da yarupa misak ama oibanina mahangna takpiribani masigi matungda ngasai jihunda surrender tawkhiba Squid Game gi guard adugi mamaida yesaliba sing adu lokthoalami matam asidadi misak adu angang ama oiduna leirami madudigi jihunna guard aduda nakhoigi boss adugi manakta lambi taktuna aikhoibu pugadabani haina tap tawromi maram asina guard aduna su jihungi team madu makhoigi boss adugi manakta lamjingduna puruga laami makhoina asumna asum lakpa matamda atopa Squid Game gi guard kaya amana jihungi team aduda attack kaya ama tawsalami jihungi team aduna su handuna guard sing aduda nongmai kaya ama kapsalami maram asina Squid Game gi guard kaya ama mafam asida sirami aduga matang asida jihunogi team gi miyoi singdi amata siramde aduga jihunoga laminariba ket hariba nupi asina yamna phaba thaba ama toromi haibadi mafam asida thetliba camera sing asi mangna nongmaina kaptuna loina thugairami madudagi jihunogi team adu asum lakpana maram oraga control room adu yaurami matam asida jihunna guard aduda nakhoigi control room gi thong asi matau karamna hanggadobano haina hangami masida guard asina asumna hairami control room gi thong asi hangge haiba tarabadi aina uppiba marks asi sinuraga hanggadobani matang asida guard aduna jihunogi team aduda onthorokpa matamda inhu hariba frontman hariba nupa asi leptuna leramba asi uba matamda mahakti angakpa phawrami matang asida guard asida kanagumba mana nongmaina kapakpadagi guard asi mafam asida sikhirami masigi matungda makhoina nongmai asi asum kamnarakpa matamda jihunogi nongmai maru asi loisalami aduga jihun amadi Jack makhoi anina guard adugi marks adu lawduna control room aduda changami matang asida inu amadi jihun makhoi ani asi waki toki gi matengna paw phongna duna su leiribani somdana jihun amadi Jack makhoi anina asum tamna changtuna makhoi gi mamangda leramba guard kaya amabu halami asumna jihun amadi Jack makhoi anina asum kakhalakpa si control room dagi ubana maram oraga makhoi gi guard mayam ama jihun amadi Jack makhoi anina karakliba si thingnabagi damakta thara ami somda makharom dasu
Jihungi miyoi kharaga game asi guard sing aduga nongmai kana kapna duna su leiribani duga Jihun amadi Jack makhoi ani chu guard kya ga nongmai kapna duna nakana mada leiribani matang asida Jihun hogi team gi nongmai maru asi yamna yaksal amde aibadi loidorami maram asina guard sing asina makhoida attack kya ma torokpa yai haiduna inu asibu makhoi gi manakta la o haiduna koromi masida inhuna Jihunda asumna haira ami aigi famda su nongmai maru amata yaudre masida Jihunna mu haira ami akada siduna tahoriba guard sing aduge pocket ta extra magazine ma'am ama yaubani madu puraga kar u haiduna haira ami maram masina inhuna makhoi gi magazine sing adu lowdaba yadabana maram oraga makhoi sing aduge marakta mi ama magazine adu lowba makada thakirami aduga nongmai maru lowba sakhiba misak aduna guard sing aduge pocket ta yauriba magazine sing adu khomjanduna leirami aduga somdana Jack na cover fire lowduna Jihun adu siriba guard adugi manakta chensalalami aduga guard adugi pocket tagi magazine adu lohalami masigi matungda Jihun Jack amadi guard sing aduga leptana nongmai kapnarami asumna tawba sida inhuna su khangami madudi makhoigi guard sing adugi nongmai maru adu su loire haiba se khangmana maram oraga makhoigi Squid Game gi guard ki team masina soidana maki maithiragani haiba si khangami maram masina inhuna Jihun gi manakta laktuna asumna hairami ina makhada chanuba matamda map ama su urai hairiba map adugi lambi adu control room fawbagi chatnabagi lambi soidana maki oiramgani maram aduna aina hairiba lambi aduda chatlage Jihun su inhuna hairiba wa asi thajabana maram oraga mangonda leiriba aroiba magazine adu fawbada inhuda pikhirami somda makha adudana li aduna magazine sing adu loina khongpatpa loiraba matungda mahakna magazine sing adu thinba lake hainuna torokpa matam adudadi mahakki masa adu pakhatkibana kachin amada changchanduna tumina phamduna leirami somdana ketna li asibu makhoigi manakta magazine sing adu puraga laknabagi damakta yamna kana hairami adubu lidi mahakki masa adu yamna pakhatkibana maram oraga mahakna pairiba waki toki adu fawbada makhada thadaduna kachin amada tumina phamduna tasallaga leirami aibadi li hariba nupa asigi mafamda mahakna nongmai maru sing asi yauriba magazine sing asi thinba chatnabagi pangal amata fawba leitre haibani madudagi somdana ket aduna li adubu thina ngangduna magazine sing adu mahakna launabagi damakta laami somdana inhu adu mu ulai hariba matam asida inuna waki toki adugi matengna Jihunda mahakse yamna soe haibagi mawongumna wa ngangkhirami matang asida Jihunda khalibadi inu asibu nongmaina panduna soktuna leiri haina khalibani adudagi somda inuga lakminaba misak adudi inuna mafam asida nongmaina kaptuna hatokhirami matang asida aikoina khangi inu hariba nupa asi afaba mi ama natte aduga waki toki adu nongmaina palaba mi adugi manakta pusanduna wangangami matang asida Jihunda khaliba sisu inu asi yamna thina so e haiduna khanduna leiribani madudagi makhoigi nongmai asi asum kamnarakpa matamda inhuna su makhoigi mamangda leiriba Jihun hoigi party sing asibu nongmaina kaptuna hato omi asumna tawba asida Jihunna inu asi nongmaina panduna si kare haiduna khalami maram asina maksu mathwa yamna nungairamde maramdi Jihunnadi inu hariba nupa asi mahakki asengba marupni haina khanjaribani somdana ketna tumpham mapa aduda leiriba li adugi manakta changaktuna magazine kya adubu lokchalami hariba matam asida makhoigi manakta guard kya ama changa ami matang asida ketna mahakki manakta changa iba guard sing asi loina hatoge haina khalami matang asida mafam asida leiba hanubi ahal aduna keta guard sing aduda nongmaina kaptanabagi damakta khamami sumna tawba asina maram oraga ketna guard sing aduda nongmaina kapke toromba adusu lepkhirami somdana Jihungi team asisu matang chana mafam adudagi thookdabana maram oraga makhoi hojik surrender tawbagi mawongda leirami somda mapalomdana guard ki miyoi sing aduna sum yamkhalakpa aduga makhoi gi mafamdana magazine sing asi amata leiraktabagini somda makharomdana guard sing adu laktuna player sing adu loina nongmaina kaptuna hatokhirami somdana Jack amadi Jihun makhoi ani aduchu surrender toromi hariba matam asida inhu hariba nupa asi makhoi ani gi manakta laami inhuna lakliba mawong asisu frontman gi dress adu loina sesanduna laklibani aduga inhuna Jihunda nongmaina namduna asumna hairami nahakna mafam asida tawriba thabak sing asi afaba amata tawdare wayasi hairaba matungda inhuna Jihungi makokta nongmai adu namami madudagi inhuna Jihungi makokta namamba nongmai adu Jackta sat launa onchanduna Jack toina kaptuna Jack adubu mafam asida hatokhirami karigidamakta asumna tawribano haibage maramdi inhuna Jihungi wakhanda hena nungaitanabagidamagta silibani asumna Jihunna yamna luna tinazaba mahakki marup ama inhuna mafam asida hatokpa asi uba matamda mahakti mathwa yamna nungairamde maram asina mahak mafam asida koirau lawjarami adubu mahakna karisu tawbadi ngamamde hariba sin asi ulaba matungda season 2 asi matang aswaida lochankirami karigumba ngasigi aigi explanation asida soikiba lankiba yawrobasu mayamna ngakpiu ngasigidi matang aswaida kainarasi